Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. Бахархой хаттараш а, юрта чоалхане латта дешаш теркам доахаш кхетаче дӀайихьар тахан Буро. Сибрех хиннача наха пенсеш тӀакхеташ да яхаш, интернете гӀолла баьржа хоам тохкаш хилар тха съёмочни тоаба. Инаркънаькъан Эрнест ше дакъа лоацаш хилар МагӀалбикерча ишколе ший цӀи лелаеш йолча шахматни клубера бераш дӀадихьача ловзаре. Юртбахача наьха чоалхане латта хаттараш теркам доахаш вӀашагӀкхетар дӀадихьар тахан Буро кӀал. Масса йолча кхетаченашка санна, дукхагӀа цига дийцар коммунальни кхоачама дола декхар дӀадала бахархой тӀера боацилга дар. ХӀаьта «Газпром МРСК Викалаш» яхачох Буро кӀалара нах газ, свет йоацаш басар кхерам болаш ба. Кхетаче доакъашхоша цу хьакъехьа малагӀа соцам бер дувц Султыгнаькъан Хьавас. Хих, газах, светах ханнахьа ахча дӀателарца белгалъяьннаяр ер юрт дукха ха йоацаш. Бакъда из гӀулакх доагӀача тайпара дӀахьо аьттув баллалца тӀехьарча хана. Ахчан боарам долча 45150 эзар да лелаяьча ресурсех дӀадала дезар. Юртахошка шоай декхар кӀезиг-кӀезига дӀателар дехаш кхайкарал дир боккхийча наха. 15 минута из дӀаяйча, дий хьона, цунах сатоха вӀашагӀдалац вайна. Вай мел йола бытовой прибор дӀайо, холодильник дӀайо, дӀа дий морозильник дӀайо, дӀа дий хьона из разогревать деш дий хьона йола пишкаш дӀайо дий. Ну, вай фуннагӀа дувце, из ахча дӀа ца делча даргдац шоана. Текущий платёж денна, кхыдар денна дий хьона, кӀезига-мезига денна дий хьона, цунах воккха гӀулакх хул. Пенси хьайча дий хьона, цу тӀа 1000 рублей денна, 1500 денна вай дӀадолаш. Гулбеннарашта юкъе дукха ба пишкаш йоагаеш, хьалха хьунагӀарча дахча кхихьа зама дагайоагӀараш. ХӀаьта таханарча дийнахьа наьха хьал аттагӀча даккхар дукха аьттонаш да. Газ Ӏалам беркат да, бакъда кхетаде деза из йоаккхар наьха доалахьа йола предприяти хилар. Финансировани ца хилча, цар аьттув бац из Ӏалашъе. Бакъда юртбахача наьха цу хьакъехьа шоай уйла я. Энергосеть аз ювцаш вай. Вода, цу проблема хьалаьцар, ахча хана хьалаьцар, масала, да, чу ваш, газовик, цу расчёт. Но дело в том, что, дий хьона, дукха мара моттиг, дий хьона, 90, 80, 100 ма йоацаш бац ахча, дий хьона. Дукха нах ба свет боагӀача боарама хьалаца яхаш латкъаш. Нагахь технико дийнахьа кӀезига болх бой, бийсан цун низ геттара лаьгӀлу. Мича беса дале а, цох боагӀа мах дӀабала безаш ба. Нагахь бахархоша из кхоачаш ца дой, МРСК болхлоша шоай оагӀорахьа таӀазар дергда. Ӏаьдало яхар мишта, тахан Ӏаьдало аьннар мишта. Нагахь санна задолженность йолаш, текущие платежи хьаяла безам боацаш вола саг вий, хьалакх дувца а ца дувцаш, къамаьл отсоединить де, отключить де. Коммунальни хьаштех дола декхар дизза дӀателаш болчар шоашкара масал эца тӀехьех дукха хана денз из дӀа ца луш бола бахархой. Ховш ма хиллара, из деррига а доацаш висача мара боагӀача тайпа хам бац цун. ДӀадала деза вай ахча аьнна хет сона, дий хьона, вай бакъдолаш доахке. Нагахь санна шийга дӀадала деце, кхо пишка дӀайой, цхьа пишка хьалсаг. Ши холодильник дӀайой, дий хьона, цхьа холодильник хьалсаг. КӀезига экономи еш, дий хьона, вай кӀезига-дукха денна вай хӀама дӀа ца лой, дий хьона, укхунна, дий хьона. Иштта да, вай дӀадохийтаргда аьлча, бакъ дац шоана. Ала деза, цу гӀулакха дукха нах орцагӀбаьнна хилар. ПӀаьраска дийнахьа шоай хьехамашка имамаша дех коммунальни хьаштех дола декхар дӀадалар. ХӀаьта моттигерча администраце каст-каста рейдаш дӀакхухь. МРСК-и цар болх бу тхоцани. Ежедневно тхо долча администраце хьачуволаш, тхоцани отмечаться деш, тхоцани арабовлаш с работником администрации дӀабахийта юрт. Сай вот тӀехь царна контроль е, цар фу леладу хьажа. Ну, с газовой управленеш цхьа саг вена вац сона хетаргахьа, и с 17-го года по сегодняшний день. Тхоцани болх беш газовикаш бац. Цу МРСК санна хьа а боагӀаш, тхоцани на пару с населением цар болх боре, по газу показателаш дика хургьяр тха. Кастлуш диазлагӀа бахархошца дӀахьоргйолча кхетаче дувца мег уж хаттараш. Иштта мара аьттув баргбац уж юстардаха. Султыгнаькъан Хьава, ЦӀечой Ирина, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Тахан шоай профессиональни цӀай дездеш ба Россе чу чулхха йолча министерства зулама наькъаш тохкаш йолча органа болхлой. Бокъо лора ер орган истори дӀадоладаьннача 50 шера масех этапах чакхбаьннаб из вӀашагӀйоллара никъ. Зулама наькъаш тахкара болх Даьла денна эргабоалаш бале а, цӀаккха хувцалуш дац цига къахьегаш болча болхлошта хьалхашка латта декхар. Таханарча дийнахьа 93% из болх кхоачашбер чу чулхха йолча министерстве чуйоагӀача зулама наькъаш тохкаш йола аппарат я. Ший къаьстта структура я Россе МВД следственни департамента центральни аппарат. Зулама наькъаш дехкарал совгӀа хьахиннараш юстардоахаш къахьег цу декъарча болхлоша. Паччахьалкхен цаӀ йола экзамен ханал хьалха дӀайихьара йолча этапа хьалхара резервни ди да тахан. Цунца цхьана Наьсарерча 11-ча школе химех, исторех, кхыча къаман меттах из экзамен дӀалуш абитуриенташ бар. Кердадоаккх, паччахьалкхен цаӀ йола экзамен ханал хьалха дӀаялара этап ерригача Россе 21-ча марте дӀайолаеннарг. ХӀаьта цу этапа резервни ди аьнна белгалдаьккхар укх бетта ийслагӀеи 11-гӀеи денош да. АргӀа йола баллаш даха аьттув баьнна боацараши, е ши экзамен цхьан дийнахьа нийсъеннараш ба резервни деношка дакъа лоацаш хиннараш. Иштта цу спискашта юкъе боах лоархӀамеча бахьанах экзаменах хьа ца боагӀаш бисараш а. Укх наькъа экзамен дӀа ца луш висачун кертера этап дӀахьош ший фу вӀаштӀехьадоал хьажа бокъо я, из дӀайолалу май бетта 28-ча дийнахьа. ХӀаьта ийс класс яьккха баьннача дешархошта хьатӀабоагӀача бетта мара яла езаргьяц ханал хьалха дӀалуш йола экзамен. Тахан пункте дӀаяла аьнна зарегистрировать даь вай бар 72 саг. Цу 72 сага 31 саг хьа а вена, уже экзамен дӀалуш багӀаш ба. Тахан дӀалуш я хими я, географи я, информатика я, английски мотт ба, хими я. Болхаш распечатать яь, массаварг уже ший болх бе Ӏохайна багӀаш ба. ТӀаккха нарушени е, гӀиртабар нарушени е, кхыча сага когаметта хьачува, но из оаха сиха пресечь даь. Сийлахь Даймехка лаьттача тӀема тӀа са къамо гойта турпалал. Цу темах берий художественни белхаш гойташ еррига Россе дӀахьош йолча конкурса региональни этап дӀайолаеннай республике. Цига дакъа лоацаш болча 10 шерагара 15 шу кхаччалца болча дешархошта шин номинацехь шоай белхаш гойта деза. Цар начала мах оттабеш хургба лаьрххӀа вӀашагӀъеллача тоабан говзанчий. Конкурс 11-ча апреле кхаччалца дӀахьош я, цу хьакъехьа дар массехк шерагӀа довза лоӀам ба бувзаме вала экрана тӀа хӀанз шоашта гуш йолча номерах бувзаме ваьнначун. Дар доацар ца а тохкаш, цхьацца болча наха арадаьккха къамаьлах Сибаре хиннача наьха пенсеш кхозза дукхагӀа тӀакхеташ да яхаш хоам ба интернете гӀолла баьржа. Цар яхачох, Сибаре хиннача наха заявлени дӀачуяла еза пенсионни фонде. Цул тӀехьагӀа цар цига яьккха кхы а дагаръяь, пенси кхозза дукхагӀа тӀакхетаргда. Из гӀулакх бахархошта ма дарра довзийтара духьа пенсионни фонда говзанчашца къамаьл хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади. Цунга да дош. Берригаш репрессированни пенсионерий стаж кхозза дукхагӀа лархӀаш я. Пенсионни фонде заявлени дӀа а енна, цар бокъонаш меттаоттае еза. Цу тайпа чулоацам бола хоам ба тӀехьарча хана интернете гӀолла хозаш. Ала деза, цу тайпа низам долаш да 163 номер йолаш 30-ча статья. Цул совгӀа, 2002-ча шера денз Россе къахьегама пенсеш цунна тӀатайжа жа хьахьожадеш да. Фонда говзанчаша шоай аргӀах белгалду, номер 30 йолча статей положенех къахьегама пенси боарам хьаэцаш волчо ше хьахораш аьнна, кхоалагӀча е йиълагӀча цхьан пунктах. Нагахьа санна пенси йиълагӀча пункте хьожадаь хуле, цу мехках ваьккха яьккха ха е лаьца болаш яьккха ха стажа кхолх дӀалоархӀ. Бакъда цу йиълагӀча пункте ограниченеш я. Уж болх баь 25 шу стаж йола маӀача наха е 20 шу стаж йолча кхалнаха къахьегама пенси 545 сом сов хила йиш яц. Хьагучох массане теркал еза низама тӀа белгалъяьха оагӀонаш. Масала, кхоалагӀча пункта белгал ма даккхара, Сибрех Ӏобахийта хиннача репрессированни пенсионераша луш долча пенси тӀа белгалъяьккхар цар ялхайтта шу даьнначул тӀехьагӀа хьайоагӀаш йола ха я. Цунга хьажа, биззача боараме кхоачашду царна хьахьожадеш дола ахча. ХӀаьта укхаза къаьстта теркал е езаш цхьа моттиг я. Цхьатарра бокъо, законо бокъо лац, цхьатарра кхоалагӀа пункт, йиълагӀа пункт лаьрхӀа пенси дӀахьожаде. ДукхагӀа йолча случаеш я тха кхоалагӀча пункте хьожадаь пенси йиълагӀча пункте перерасчёт дича, пенсеш кӀезига лу. Царех цаӀ я Куштов Бахьаудин воӀ Джабраил. Цун судебни решени лаьрхӀа, цун пенси перерасчёт яьчул тӀехьагӀа, цун пенси 1500 сов кӀезига далар. Говзанчаша белгалду, дукхагӀа болча пенсионерашта йиълагӀча пунктах пенси хьахьожадайтар пайдане дац яхаш. Иштта цар хьахержача пунктах къоастабу цун боарам. Деррига уж хаттараш оттара бахьан да дукхагӀа болча наха низама тӀа яздаьр кхета ца дар. Цига белгалдаьккхад, шаккхе пунктах пенси хьахьожадар закона духьале еш да аьнна. Дебарнаькъан Хади, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Тахан дерригача дунен тӀа белгалдоаккхаш да истола тӀара тенниса долча ловзара ди. ХӀанзчул кхо шу хьалха, 6-ча апреле, цу хьакъехьа йолча къамашта юкъерча федерацес хьакъоастадаьр из ди. Цунца ийза турнираш, мастер-классаш, иштта кхыйола акцеш дунен дукхача мехкашка дӀакхихьар тахан. ХӀаьта из деррига а спорта куц дика дегӀадоаладара духьа кхоачашдир, цох дика бахьан хилар къамашта юкъера юкъмоттиг тоае. Истола тӀара теннис къаьстта ГӀалгӀай мехка дика дегӀадоагӀаш ловзар да. Цох тешал деш я цу ловзара лаьрхӀа хьайийлла моттигаш, каст-каста дӀакхухьаш йола яхьаш. Инаркънаькъан Эрнеста лерхӀамах бӀарчча мероприяти дӀайихьар тахан МагӀалбикерча пхелагӀча школера дешархоша. Цу метте я цӀихезача гроссмейстера цӀерагӀа шахматни клуб. ХӀаьта бераша духьал ловзар Ӏомадаь ца Ӏеш, кхыдолча даькъа тӀа а дика къахьегаш хьабоагӀа. Из бакъдир тахан цар дӀайихьача мероприяте хьожаш хиннача са корреспондента Хьогой Мадинас. Вот это вот тебе нужно действительно. Халкъа юрте халхарца тӀаийцар укхаза вес хьаьша. Мероприяти дӀайолалехь школе чугӀолла экскурси ю Инаркънаькъан Эрнестан лаьрхӀа. КхоалагӀа шу да укхаза цун цӀерагӀа хьайийлла шахматни клуб болх беш йола. Актови зале гӀорваьнна гроссмейстер чуваллалца чӀоагӀа тӀоараш техар. ЛаьрххӀа кийчбеннабар дешархой шахматех вола Европа чемпион воагӀаш. Интеллектуальни спортаца бола шоай безам йоккха йоацача миниатюрашцеи халхарцеи гойтар цар. Цхьаболча дешархоша хьаьшан саламе дакъа гойтача юкъа гроссмейстераца къовсамал кийчлуш ба вожаш. Инаркънаькъан Эрнестаца шахмате яхье вала везачарех цаӀ ва Чернаькъан Ахьмад. Я волнуюсь, потому что не знаю, хорошо я смогу сыграть. И долго, ну, не всегда выпадает шанс сыграть с чемпионом Европы. Доакъашхошка моаршал хаьтта, ловзар дӀадоладир Эрнестас. Минутал кӀезига ха я къонача шахматисташка уйла еш шоай говзал хьахьокха. Иштта Европа чемпионаца ловза аьттув баьлар Османаькъан Мадина. Шахматни клубе ух дукха еце, Эрнестаца дӀахьоча интеллектуальни къовсама толаме дакъа лаьцар цо. Сперва он сделал ход с пешкой от ферзя, которой я очень удивилась, ведь всегда делают от короля, это королевская пешка. А потом я подумала и сделала тоже пешкой от ферзя. ХӀаьта школа дешархо гӀорваьннача шахматистаца ловзара меттала цунца къаьстта къамаьл де аьттув хилар. Иштта мероприяте доакъашхоша дӀайихьар йоккха йоацаш пресс-конференци. Цига цар аьттув бар цӀихезача чемпионага шоашта сакъердаме дола хаттараш ле. Вы не могли бы рассказать немного о себе, о своих родителях, о семье? Где вы родились и когда впервые приехали в Ингушетию? В возрасте примерно 5 лет, когда 6 мне было, распался Советский Союз, и мы переехали в столицу, Бишкек, где я и начал заниматься шахматами. И очень важный был момент, как я начал, то есть отец научил меня дома играть в шахматы. И я вообще любил игры в том возрасте всякие, но как-то именно шахматы не привлекли меня с первого раза. Укх школера кагийрхой цу спортаца безам совбувлар хьалхара дац, укхаза хӀаравар ва шахматах ловза Ӏомалуш. Иштта дешар-кхетам лакхбара дика пайда боал цох. Шахматаш чӀоагӀа умственное развитие ю берашта, логическое мышление дика хул, математика, информатика, технические предметаш дика усваивать ду вай бераш. Шахматех ухаш дола бераш дий, дукха дика сатем болаш, шоаш деча къамаьла уйла еш, хьаденнача хаттара уйла я, иштта аьлча нийса хургдий хьо аьлча жоп луш да. Шахмате говзал караерзае лоӀам бола бераш иштта дукха долаш дог гӀоздаьннавар чемпион. ТӀехьарча хана из интеллектуальни куц ма хулла даржаш латт вай республикерча школашка. Невероятное впечатление. Мы давно говорили, просто никак не получалось. Я считаю, что в Малгобеке, конечно, большой потенциал. Здесь чувствуется интерес к шахматам, и культурный уровень очень высокий. Люди знают и традицию, и историю. Поэтому я очень надеюсь, что в будущем в Малгобеке будут шахматисты. А здесь в школе, конечно, прекрасные условия. Вот поэтому будем надеяться, что и чемпионы будут в этой школе. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш мероприяте доакъашхоша цхьан сурт даьккхар. Уж шоаш салоӀама шахматаш харжараши, из интеллектуальни ловзар дӀадахьа дешархошта гӀо даьрашти грамоташ елар. Хотим отметить педагога, который подготовил этот формат, да, который главное сюжет в жизни нас, эту всю активность создавал, помогал создавать. Это Сулейман Аюбханцевич. Иштта хьаьша белгалваьккхар дезача совгӀатаца. Школа кулгалхоша сувенир елар цунна. ХӀаьта кастлуш цӀихеза шахматиста совгӀаташта юкъе ший моттиг дӀалоацаргья цо. Хьога Майда, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Республика векалаша белгалбаккхар 200 миллион да Евпаторера берий санатори тоаеча метте дӀагӀоргдола рузкъа. Мехкдас ма аллара, цу гӀулакха белгалваьнна республике кхо инвестор ва. Берий лагерь бӀарчча шера болх беш хургйолаш эргаяьккха лаьрхӀа, цхьан сезонах 7 шерагара 14 шерага кхаччалца ха йолаш, 4000 бер тӀаэца аьттув хургба цу фусаме. Кердадоаккх, Соче ерригроссийски инвестиционни форум дӀахьош, вай мехкдас Крым Республика кулгалхочунца барт баь, из санатори вайна хьаийцалга. Тахан 25 шу доал ГӀалгӀай паччахьалкхен филармони вӀашагӀъелла. Цу юкъа цу чу шоай говзал кӀоаргъяь дукха артисташ ба. Халкъа инструментах бола говзанчий, иллиалархой, «Аьрзи» цӀи йолча ансамбла артисташ. Уж берригаш а цӀенхашта къахьегаш хьабоагӀа къаман культура дегӀайоалача даькъа тӀа. Цар балха де дӀа мишта да зувш хилар тахан тха корреспондент Хьулхой Жаридат. Масех саг оаз ший тайпара хоз укх говзача пианиста локхача мукъамаца. Цу цӀенача оазашкара хьайоагӀа лоаме оазош, даьй мукъамаш. «Аса» цӀи йола коллектив паччахьалкхен филармоне эггара кхоначарех я. Цар говзаллех цецваргва гӀалгӀай культура йовзара меттел цар мукъам хьалхара хозара. Шоаш болх дӀаболабаьча хана денз хьежархошта гӀалгӀай илли хозал йовзийта гӀерташ хьайоагӀа кхоллама коллектив. «Аса» яха тоаба шоай оазий чӀоагӀал гойташ хиле а, кхалнаха ансамбло 40 оазашца гӀадвуг. ХӀара цар дӀаоала илли цхьа ший тайпара, ширача хана денз заман юхьал хозача дуатар да. Я люблю петь наши народные песни. Я поняла, что такое народная песня, так, как только начала работать в женской вокальной группе. Раньше я этого не понимала. Но теперь я понимаю, в этих же песнях издаётся путь нашего прошлого, наших предков. Боккха лоархӀам болаш ба филармоне болхлош, шоаш укх 25 шера дӀабихьа болх. Иллиалархой тоабаш оттаяр доацаш, кхоллама коллективаша даим теркалду гӀалгӀай фольклор, тайп-тайпара халкъа мукъамаш Ӏомадеш, иштта халхар оттадеш, хӀаьта керттера кечалаш да халкъа инструменташ. Ше ваха духьал иллиалархо хинна ца еш, халкъа мукъамаш дезаш яхкар. Из да даьхе геттара еза хилар. Цу тайпара вах Оаздай Башир. Дахчан пандар лакха Ӏомавала хала хетац цунна. Цу мукъама оазош доагӀача тайпара хьахезийтар атта дац. Бера хана ший хьалхара инструмент бе ялла ха дагаух говзанча. Концерташ дахьаш артисташ вайцига Дом культуре ухача хана хьона. Иштта царца чам бахар сона. Дукха Цискиев Идрис ашар дийхад аз дукха аз. Карарча хана ялх кхоллама тоаба я филармоне болх беш. Цу чу чуйоагӀа «Эрзи» цӀи йола халкъа халхара ансамбль, халкъа инструментий оркестр, кхалнахи, маӀача вокальни тоабаш. Дукха йола ха сацалуаш репетицеш дӀахьо цар. Зехьа дайнадац хьинарий къахьегар. Цар кхоллам безаш тӀаэц вай республикан меттел доазол арахьа. Укх 25 шера шоаш мел беш бола болх тахан вайна хьахьокха кийча а болаш, дикача оагӀорахьа дӀанийсденнад тхо тахан. ТӀехьагӀа хьатӀайоагӀача хана фу да хац, хьахетаргахьа, оаха хӀанз мо болх бой, дика гӀулакхаш хургда тха. Тайп-тайпарча начале къурча лархӀаш йолаш я Хамхой Ахьмада цӀерах йола паччахьалкхен филармони. Иштта цу чу ба ГӀалгӀай Республика Россе сийлахь артисташ, хӀара шера цун доазол къагаш латт. Культура дегӀайоалае гӀерташ, иштта къахьегам букъаш латташ бар тахан. Дала ираз долаш даькъала хилда ер хьона кхелла ди, Везан Даьла, Воккхан Даьла. Шоай 25 шу дийзара хетаяь цӀай мовлат дешарца дезде лаьрхӀа ба филармоне артисташ. ХӀаьта июль бетта доккхача концертаца белгалдергда цар из. Хьулхой Жарадат, Мержой Рамазан, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадар. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.